Opuštena bleja. Ćo, ovdje opet opuštena bleja i danas ćemo da testiramo nešto novo iz Lidla, a to je ovo. To je puhalica, takozvana električni usisivač, duvač za lišće. U Lidlu trenutno na akciji za 35 €, verujem da je ok, ali ajde da pročitamo šta kaže i šta piše. Znači, ima maksimalno ubrzanje motora od 15.000 obrtaja u minuti, maksimalno duva 270 km/h i maksimalno usisava 12 kubnih metara u minuti. Također ima šreder unutra koji cepa ili melje lišće u odnosu 10:1, znači od volumena 10 litara lišća napravi 1 litar lišća za kesu. Verovatno je to super, meni to ne treba, meni treba samo da bude kao duvalica, da tera, ali ajde da pročitamo šta piše tehničke specifikacije. Znači, električni usisivač, duvač za lišće, PLS 2600B2, duvač usisivač i integrisana funkcija usitnjavanja, dvostepeno podešavanje broja obrtaja za brzine vazduha do 270 km/h, 2600 W motor, lagan prihvat lišća zahvaljujući velikom ulaznom delu i zapremini usisavanja do 12 metara kubnih. Mehanizam za usitnjavanje za smanjivanje zapremine lišća do 10:1. Jednostavan izbor između funkcije usisavanja i duvanja pomoću prekidača. Znači, prekidač na jednu stranu duva, na drugu stranu usisava. Ergonomske ručke za praktičan rad sa dodatnom T držkom za bolje vođenje, jednostrano presvučena vreća za sakupljanje od 34 litra sa patent zatvaračem. Lakši rad zahvaljujući 2 upravljačka točkića, kaiš za rame sa karabinom, podesiv po dužini, zaštita od slučajnog popuštanja kabla zahvaljujući integrisanom rasterećenju kabla od zatezanja. Maksimalni broj obrta 15.000 obrtaja u minuti, maksimalna brzina vazduha 270 km/h, maksimalna zapremina usisavanja 12 kubnih metara u minuti, odnos usitnjavanja maksimalno 10:1, zapremina vreće za sakupljanje 34 litra, priključena snaga 2600 W i to je to. Znači, napravljeno made in Kina, dobro, ok, to je to. Ajde da ga otvorimo da vidimo šta se dešava, šta imamo unutra. Tri godine garancija, evo piše ovdje. Dobro. Ok. Aha, ovo je duvalica sa točkićima da može lakše da ideš po podu i da usisavaš lišće. Dobro. Vidimo, ovo je sama duvalica ili usisivač, unutra je motor, gore ima znači 1, 2, dobro, to je to. Ovdje je šalter da duva ili da uvlači, vrlo jednostavno. Šta piše ovdje? Ok, dobro, da se pročita sve. Kabel je recimo 20 cm, nije duže, ali dobro, znači treba vam produžni kabel za ovo. Evo je
za usisavanje i za izduvavanje. Znači to se verovatno ovako prikrči, tako je. I dobro. Ovo je izgleda vreća, dobro, vreća izgleda interesantno, izgleda stabilno, Reißverschluss da se otvori, da se izbaci lišće, ok. I još jedan deo, ja pretpostavljam da to ide ovako. I evo, kao što se da vidjeti, ovaj duvač ili usisivač je gotov. I naravno kaiš za rame, mada mislim da to neće biti potrebno. I naravno klasično Lidl uputstvo gdje vam tačno pokazuje kako, šta i gde. U svakom slučaju sad ćemo, ima ovdje dva šrafa, ja ne znam zašto su šrafovi. Dobro, to ću da pogledam. Sad ću ja to da sastavim i da vidimo na što to liči. A few moments later. I evo ovako izgleda montirana puhalica, da tako kažem. Brzo se montira, vrlo lagano. Ovdje, znači, određujete da li će da duva ili da uvlači, vrlo lagano, gore dugme za upaliti, odavde duva, ovdje uvlači, ovdje seče, ubacuje u kesu, kesa se vrlo lako može otvoriti i zatvoriti, pa hajde da upalimo, meni treba da duva, da otera sve ove iglice, da vidimo koliko je to jako. A few moments later. Ok, sve je namešteno i da vidimo, da počnemo, da vidimo kako duva. Sorry. Idemo dalje. Što je sad? Odlično. A few moments later. Moj rezime, znači za 35 evra, ovo je vrhunska stvar koju treba da imate. Vidjeli ste sami kako duva, fenomenalno, nešto što mi je pre trebalo 10 minuta, sada bukvalno za minut očistim i 5 puta bolje odradim nego što je bilo. Odlična puhalica, odličan duvač. S moje strane mogu samo da kažem za preporuku i to je to. Toliko od mene za danas. Ćao, čao.